zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi. Ndi anthu zikuti patsayi chitsanzo chabwino kwambiri. Sizisowa kuti mudziwe kuti awa makhabu ndi anthu. Komanso kwa munthu amene sakhala bwino ndi anthu. Sizimasowaso ezoona. Apa chitsanzo chimene tikuchiona chimene kuti anthu akuchoka m'madera osiyanasiyana. Ena kuti ali kumene akubwera ndi kuno. Cholinga choti adzaone kuti nzanjikani yataya munthu kukhala bwino ndi anthu. Ubwino kukhala ndi anthu kumeneko. Ndiye anthu akubwerabe ambirimbiri. Tizakhale nawo pamalo ano kuti mpaka na mambo onse kuti aone achitire umboni. Iweyo uli patani unaenda ija unaonanso anthu enanso angapo amene analipo komanso aina tinacheza nawo. Ndiye mwina mwake ndikupatse mpata kuti ucheze ndi ena amene abweranso pano. Ndinawonso makamaka sikucheza koma makhala kuti timve kuti kodi kulira kwawo ngotani. Kulira kwawo ngotani. Kulira kwawo ngotani nanga ifai tengo tabwera nawo landira bwanji. Zinasochera. Chabwino mmene tafotokozera munja kuti ndithu tikhale tikupitiriza kukupatsirani mose mmene mwambo ukhalire pano. Tayamba ndithu chigawo chija chakumawa mpaka pano tikupitiriza kuyankhulana ndi anthu osiyanasiyana, kumva kukhudzika kwawo komanso kulira kwawo pa zimene zatigwera. Tonse tikulira ngati dziko tikulira. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya inu? Ndadzuka. Dzina chanda? Vincent Phiri. Ine ndi mtolankhani amene ndinagwira ntchito limodzi ndi Brian Banda ku Capital Radio. Tinayamba ntchito Capital Radio chama 2000 komano Brian anatipanga join 2004. Andimene ankatipanga join Brian Banda 2004 tinapanga fomu newsroom yabwino kwambiri. Newsroom imene inali alternative voice kwa anthu akakhala kuti amvera nkhani zina kwina afunanso amvere kuti kodi nkhani zija ndizoona. Imeneyo kunalibe MBC amene kunalibe Zodiac, kunalibe Joy Radio, kunalibe Miji Radio, kunalibe ma radio stations ambiri amene abwerawo. So private radio station imene imapanga za news inali Capital Radio. Private radio station ina imene inalipo nthawi ija inali 101. Si mapanga za news kwambiri, mapanga za nyimbo. So Brian Banda ndi amene anabweretsano mudyo okuti tizitha kuchakula bwino nkhani zija, kuzipanga balance, kupanga zokuti nkhani zija zikapita kwa anthu zithenso kuwapanisa anthu aja kuti apange ma decisions oyenera. So mina matipanga join Brian Banda mu 2004 ku Capital Radio. Anapeza news talk program imene imabwera madzulo ena lonse. Anaitenga news talk program ija phone in program mafusa maganizo anthu pa issues osiyanasiyana amene achitika mu tsiku limenelo. Anayambisanso yekha timaiti straight talk imene amapanga yekha, wapanga invite anthu osiyanasiyana adindo kuti afotokozere mtundu wa Malawi pa zinthu zimene iwo akuchita. So Brian tizamusowa chifukwa chokuti timakhala ndi nthawi yambiri ku newsroom than imene timagona. Chifukwa timati tikafika mama ku office ndi kuti tizibwerako madzulo and Brian makhala tinayi nthawi yonse. And atachoka ku Times ku Capital Radio anapita ku MPC. It was a short stint because anapita ku MPC kuja sana khalitse I think so chaka sichinathe anabwerera so Capital Radio. Atabwerera ku Capital Radio kena kuno anapeza mwayi kupita ku Times. Ku Times kuja anapanga grow career yake kwambiri ndimene muonera most recently. Wapanga grow career yake ichi to the point yokuti ma leadership anamukhulupirira. Anakhala presidential spokesperson wa Dr. Joyce Banda, a former president. Komanso anasakhaso presidential spokesperson amene ali ngati press secretary wa achakwera. Kuchokera kumeneko president athu apano anamukhulupirira kuti atha kuyendetsa nyumba yolutsa mawu yayikulu ngati MBC. Ndiye ndikuonena kuti dziko linamukhulupirira kuti atha kupanga zinthu zazikulu. Chabwino mwina kuchokera pa nthawi imene
mmodzi wa Brian Banda mmene mwagwirira naye ntchito mpaka na kufikira tsiku la lero. Kumukumbukira kwake Brian Banda mkhoza kukumbukira motani? Anali munthu wokonda kuseka. He was so humorous because amagwiritsa ntchito mawu ena muchichewa amene umati ukasinkhasinkha umaona mawu amene watu sinapenda amva kundikumva mawu amene wakwa Brian. Mawu amene achawa akapita akagwiritsa ntchito amakhala kuti akukhala ndi ife ndipo timakhala nawo mawu aja ndipo timakhala mu mawumo chifukwa iyocha. He was so humorous, amakonda kucheza kwambiri. Komanso china anali munthu amene anali muchingerezi mati go-getter, chinthu chimene akuchifunacho amachipeza chifukwa anali munthu unazo kuti ngati iyeyo wachilimika kuti ndifuna ndipeze chakuti chimecho khala mumuthandiza khasi mumuthandiza wamachipeza. Andi china mbiri ngakumbukire ndi Brian Banda anali munthu uja kunena kuti so reserved, machaza amacheza kwambiri ndi anthu komanso makhala reserved, amakonda kukhala moyo wa iyeyo ndi anthu ochepa. Sabwera tathokoza zonse kwambiri. Haya kutero ndithu kuchokera ndithu munthu amene anamudziwa Brian kwa nthawi yayitali komanso kugwira naye ntchito kwa kanthawi ndithu kumene ku Capital Radio amene tinafotokozera paja tikhala ndithu kucheza kanthu osiyanasiyana komanso osayiwala kuti atolankhani athu ali konkuno pakadali pano ndi Secret Sekula. Mwaswera bwanji Secret? Mwina kungoti patsako chithunzithunzi cha pamalo pano ngati mtolankhani zina ndi zina zimene waona komanso phunziro lomwe ya Brian Banda akutisiyira chinotani. Pamalo panopa pabwera anthu osiyanasiyana. Ndaonapo mtsogolero wa chilo la dziko lino Amaiko Usi abwerapo pano komanso mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi nawonso afika pamodzi ndi akuluakulu ena a boma azipani zosiyanasiyana amipingo atolankhani komanso ndi anthu amba osalipo mpano. Chimene akutisiyira Banda ndi kumakhala bwino ndi anthu chifukwa anthu osewa atsata khalidwe lawo. Fati kunoko kuli anthu ambiri amene atsata kuti adzapereke nawonso mkono mutsinzi. Pamalo panopo ambiri amene takhala tikuyankhulana nawo akukamba kwambiri za ubwino wa Brian Banda. Nthawi zambiri munthu akatisiya anthu ena amapanga chisankho chongokamba za ubwino wake wa munthu. Ukuona kwako ngati mtolankhani ukuona kuti mwina ubwino kukambidwa kungokambidwa chifukwa chokuti Brian Banda atisiya kapena nkutheka kuti mwina chimene anthu akufotokoza chimene Brian Banda anali? Ukuona kwa ineyo zimene anthu akunenazi ndizoona. Ndifonati akubanja akhala akunena kuti atayanzati wawo chifukwa pamene pakhumba upano pakuoneka kuti ndipatuka kwambiri iwowo anagwira ntchito yakuti potukula pakhumba upano komanso ngakhale anzawo ena akukambanso za khalidwe lawo labwino limene amakhala kuonetsa zinzawo kuntchito kuthandiza anthu ena amene amagwira ntchito kuwalangiza kupatsa malangizo abwino. Ena anthu amba ati anali munthu okonda kucheza kuseka ndezonsezi kungosoza ati anali munthu abwino kwambiri. Ese bwino ndithokoze ndithu mwina usanachoke pakanthawi kamene Brian Banda agwira nafe ntchito limodzi ku MPC. Iweyo ngati wogwira ntchito ku MPC ukhoza kuwafotokoza motani? Anali munthu amene anabweretsa chiyembekezo. Ifeyo tinalolimbikitsika and anatilonjeza zinthu zambiri moti panopa mtima wasweka kuti zimene analonjeza kuti atichitira sitiziona foti yasiyana. Thank you very much. Akutero ndithu mtolankhani wathu kuti zimene tonse tikumvera limodzi komanso kuonera limodzi pakanema pano zomwe anthu akufotokoza amene akhudzidwa akuti yayi malingana ndi iyeyo mmene wadziwira Brian Banda ndizoona ndithu sikuti anthu angosinjirira chifukwa chokuti zatigwera. Yayi pakadali pano akutulutsa tsopano thupi la malemu Brian Banda amene mukuoneramo awande akumtundu patsogolopo pali akazawo a the late Brian Banda mbuyomu ndi akumtundu komanso abale. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri ndi chinthu chopweteka
kuona ana Brian Banda akulira komanso ena achibale ndi chinthu chowawa kwambiri. Ndi nyengo imene chonena chimasowa, ndi nyengo imene zoyankhula zimasowa. Chopweteka kwambiri chonena kuti pakadali pano mwambo ukhale ukuyambika pacha pano nthawi ina iliyonse. Azibusa mpingo yosiyanasiyana apita ndithu kusiwa ukanyamula thupi la malemu Brian Banda. Timafotokoza ndithu pafupipafupi kuti ayi pakadali pano pali ndithu chinatindi cha anthu ochokera madera osiyanasiyana, kuchokera ku boma, private sector, komanso anthu akuno kumuna. Anthu ena akhalakhala pansi sanakhale m'matenti. Kumeneko ndikuchuluka kwa anthu ena ayimirira chakunjira kobwerera kuno, kusonyeza kuti anthu ndithu aliko ochuluka kwambiri. Chakhala chinthu chodzidzimutsa ku dziko komanso kwa atolankhani ndi anthu ena okhudzidwa chifukwa anthu ena ndithu amene timagwira nawo ntchito Brian Banda masabata apitawa tinali ndithu tikugwira nawo ntchito limodzi. Mmene tinafotokozera muja afotokoza kuti tikhale ndithu tikumayankhulana ndi osiyanasiyana. Pakadali pano tikhale tikuyankhulana ndi anduna zaulimi Mayi Rosa Mbilizi. Timve ndithu kuti kodi iwowa akulira motani. Madziko manji honorable. Tadzukanso. Madam, mwina kungofuna kudziwa Brian Banda mamudziwa motani. Brian Banda namudziwa nthawi ndithu inde ngati mtolankhani komanso nali chimwene wanga. Anali Nyamata maule kwambiri. Nyamata wonse wali ukhali yani amene amayankhulira muno. Tayamba nda Brian Banda namudziwa moyima pachilungamo. Mtolankhani amene amasaso amalawi zoona zake zokuti tipange bwanji dziko muno mukuchitika chani ndipo kuti amalawi moyo wawo ukhale tipange bwanji. Ngaona likupezeka pamene tikusazikana ndi Brian dziko litu Brian walisiyali lili pamtendere ndipo iye wagwira ntchito yayikulu kuti amalawi ababa sana awa menene ngati ndongo zati kwambiri ngati boma ngati chipani ngati dziko ababa kakutira mawu ambiri lokuti sinakakule kudziwa Brian kulamata akamachesa ndi muntu kufusa okuti amalawi sokumadziwa kuti munthu uyu akutifunira zabwino. Ngakhale Brian anali very close ndi president. Amafusa mafunso oti president sokumayankha, amalawi sokumaona kuti president akutiyankha zinthu za nzeru. Brian amfusa mafunso anzeru moseka momwemo anali munthu wamajokes kwambiri. Ndikusiwa nkaona ulo tikulira koma tikamukumbukira pena wekha ukumasekerera ndikumuyamika Mulungu chifukwa cha moyo wake. Ifeyo ngati boma taluza munthu amene ali journalist wamphamvu kwambiri ndipo ndikupempha ma journalist ena atengere khalidwe la Brian loyika dziko patsogolo iyeyo kuzika pambuyo ndi zimene anapanga. Ndipo ifeyo ngati boma tikumulira kwambiri ndiponso ngati chipani cha Democratic Progressive Party
talusa munthu amene ananenera dzulo mayi Mainja anali msilikali wamphamvu m'dziko muno ndipo a president ndi munthu akhumudwa kwambiri anali mwana wawo weniweni amacheza naye ngati journalist komanso anali mwana amene bwana anamukhulupirira kuti uyuyu dziko linolo likhozadi kusintha ngati tili ndi majournalist atatu anayi ngati Brian. Mawanga kwenikweni mwina mukakhala una mmene mwagwira ntchito ndi Brian Banda komanso mmene mamudziwira ndi chinthu chichi chimene mwina mudzikhala mukukumbukira Brian Banda. Inetu chimene ndinkakumbukire kwambiri Brian khalidwe lake bwino kwambiri mwana wokonda aliyense wokondedwanso ndi aliyense ifetu ndife nduna koma Brian palibe nduna imene nganene kuti Brian samankonda makamakaso ndifuna kumuthokoza kwambiri Brian konse kumene ali ndi mayi ake omwe ndi mkazi wake yemwe kuti anamperekadi mwanayo kuti agwirire ntchito ku dziko ndipo Brian mzimu wake uwuse mumtendere tizamusowa mpaka kalekale ngakhalenso tikuziwa kuti apresident athu panopa akhumudwa kwambiri ndi amayinso a first lady zosamveka apapa imfa ya Brian ndiyosamveka komabe tiyivomereza kuti Mulungu ndi amene amaziwa zonse. Atero ndithu nduna amene wazaulimi akuti akulira kwambiri akudandaula imfa ya Brian Banda yakhudza ndithu anthu ochuluka ngakhale kuboma akudandaula ndi chinthu chopweteka komanso chinthu chomvetsa chisoni. Mukaona ndithu Brian Banda anabadwa mchaka cha 1980 kuonetsa kuti sikuti anali munthu wankulu anali munthu wachinyamata ntchito imene amagwira ikhoza kuonetsa ngati anali munthu wachikulire koma ayi ndithu Brian Banda anali munthu wachinyamata kwambiri monga mmene tifotokoza kuti akamapita chinyamata akuluakulu amadandaula chifukwa amati kuti dziko lidzasiyira ndani chifukwa chake ndithu anthu ambiri abwera wala achikulire abwera adzaonetsetsa kuti chinyamata amene ali masomphenya komanso wachitukuko wa moyo wake watira pamenepo ndiye mmene tifotokoza mja kwabwera anthu ambiri amipingo abwera mipingo yosiyanasiyana Brian Banda amapera kumpingo wa Word of Faith International. Yes. Koma tuonetsetsa ona kuti amene abwera pano sokhawo Word of Faith kwabwera anthu ambiri amipingo yosiyanasiyana achisilamu tinampano azikhulupiriro zosiyanasiyana taona ndithu Rastafarians alipo mpano soneza kuti aliusweka mtima ndiye enanso amene abwera pano ndi abusa monga mmene tifotokoza kuti pali atsogoleri ambiri amipingo amene tili nawo panopo ndi abusa amene wali abusa achaponda Master amenewa afotokozanso mmene adawadziwira alemu a Brian Banda kuti adadziwa bwanji nanga chaji sanjani kuti akhale usweka ndino mpaka na afike kuno ndiye akawapitiriza kukwera maso atsogoleri osiyanasiyana kukwera amenewa kachaponda mkulu wa mpingo umene wa Master nawo panopa ndachipendatsuka khainuyo aitatsuka dziko kwambiri mavuto ndi amene walibwera zosakhala bwino lusithusi zosamveseseka bwino kuti zayenda bwanji zatikhoza kwambiri. Mutamva inuyo munamva liti kuti zatibwera? Ine ndamva kuti jana ndikufira kuti zitangochitika loweruka ndinamva chakumadzulo ndi pamene mazamva kuti zimene zanani zatigwera. Kwa ineyo zinali zovuta kwambiri kuti ndikhoza kumvesesa kuti kodi zinthu zake izi nanga si zimakhala zoti mvula isanagwe timaona mitambo ndi zina zoto ndi imfa ya malemu Brian inatikhuza ndi abwera mwashoko kwambiri ndimene ndinganenere kuti yatikhuza tikhuza onera kuti Brian ndi munthu amene tingati veteran
kunkhani za media. Ineyo ndinamuziwa lukhulupira kuti anali atangochokera ku skulu malo ake anazachita kandi ma practicals kandi chani ku Transworld Radio. Ndiye anabwera kumeneko tinagwira naye ntchito. Ndaenda naye mudera lina ndakhala ndikugwira naye ntchito monga bambo wake. Chifukwa iyeyo wandichitapo ma interview Capital FM ndi zina zoterozo. Brian anali professional woti amatha kuwafunsa anthu mafunso mpaka anthu andale mafunso olimba kwambiri, koma anthu aja kuti tiziwe kuti yeyi wa professional, sikuti anthu aja mapeto ake amakhala kuti apsa mtima kapena chani. Chifukwa chake tikuona kunena kuti amene akutsidwa naye ndi ambiri. Ine wa Charity wokhuzidwa naye kwambiri nzathu wa media malinga ndimene kuti ine tazwa naye ku Transworld komanso na ku MBC ku ndizina zoterozo. Ndi wokhuzidwa kwambiri ndikundifuta kwambiri kuti ndimvetsetse kuti kodi Brian ili wapitadi. Ndikuona hapa kuti ndi completely loss itu kwambiri ku Malawi kunoko. Ndikuona kuti iyi ndi loss kwambiri, koma ambuye yangu otithandiza. Ayi pepana abusa ziko kwambiri ziko kumene kunkulira kwa abusa tu achaponda malinga ndi mmene adawadziwira malemu Brian Banda. Pano pandi ndi Mai Mnyembe amene wandi Deputy National Director of Women kuchipani cholamula cha DPP. Kuti wachiwiri kwa mkulu woyang'anira Mai kuchipani. Ndiye mwabwera kunoko ndikudziwa ndithu kuti Brian munamdziwa pakanthawi komanso wagwira ntchito makamutsatira amene amagwirira ntchito. Mutamva kuti zachitika zimene zizi munamva bwanji? Basi chinali chovuta kuti ineyo ndivomereze the way I know Brian. Brian was my friend. Brian analipira nziko muno even kuchipani cha DPP. Choyamba ndikufuna ndibebesa azima yonse nziko muno motsogozedwa ndi first lady athu Professor Gertrude Mutharika ndi president wathu Professor Arthur Peter Mutharika kuti azima yonse Malawi muno akuti pepani makolo amenewa akuti pepani tachoka potaya journalist wathu amphamvu Brian Banda. Chachiwiri even kuchipani cha DPP tachoka. Ndilibe mphamvu zambiri zoti ndikhoza kunena. Brian amagwira ntchito mwasakondera. Brian anali nyamata osangala ocheza. Brian adapangisa chisankho cha 2025 kuti Malawi adziwe zoona kumudzi. Pa program ya dashboard anthu amaona kumanene kuti amayi zili bwino chifukwa cha Brian mmene amapangira. Ndingoti mzimu wa Brian usandimtendere. Pepani. Ineyo Brian ndi mzanga. Pepani. Usandimtendere Brian ziko. Mmene tu sikukhalira pano Mai Mnyembe amene wanu wachiwiri kwa National Director Mai. Ndi pano pa mambo kuyambika pakati ku malonje osiyanasiyana anthu angapo onse akhala akuyankhula mapeto kwake kumeko khaleno nthawi kuti thupi la malemu Brian Banda yamulidwe kupitano malodzi patakali panopo thupi likubwera. Naona nditu gali moto imene yanyamula thupi la malemu Brian Banda nditu pamalo ano choncho nangofika thupili pamene no mwambo onse uyambike anopo akuluakulu onse amene
maso ali kunjirako kuyang'ana galimoto imene yanyamula thupi la malemu Brian Banda ndipo pa Chingerezi amati hearse. Pano pafikanso tu achinyamata monga mujatimanenera muja kuti Brian anali ngatinso nyale yawo kunoko munthu wachitsanzo, so achinyamataso afika pano kuti adzachitire umboni mwambo umene womvetsa chisoni kwambiri umene tikutsanzikana naye malemu Brian Banda. Panopo nthawi inayi iliyonse tsopano thupi limene alitsitsa mgalimotomo kuti afike nalo pamalo ano, ndiye anthu onse pano maso ali kunjirako. Galimoto ili chiyimire komanso kwapita akuluakulu kumeneko okuti athandize kunyamula thupi limeneli kubwera nalo pamalo amene akonzeka kuti alikhazike. Mwambo onsewo kamachitika thupi limeneli likhale limenepa, ndipo kumapeto kwenikweniko tikhaleno tikupita kumanda kumalo awo otsiriza konkuno Chireka mzinda wa Blantyre. Mujatimanenera muja kuti anthu amene abwera kunoko siya mudzi okha uno iyayi, ena achokera midzi yakutali, ena ndithu nawo achokera kutali ngati chakudzunga uku, ena achokera malaza kwa kumtadza uku, ena achokera ndithu chakunkhumbe, ena achokera kukhombwe. Kubwera anthu ochokera madera osiyanasiyana amene abwera kuno chifukwa chakudzidzimuka kumene ali nako malinga ndi imfa imeneyi ya malemu Brian Banda. Ambiri amene tinacheza nawo, tinayankhula nawo, ambiri amene tinayankhula nawo kuwafunsa amafotokoza ndithu kuti Brian Banda anali munthu wachitukuko komanso wamasomphenya. Padakali panopo thupi lija likubwera tsopano, akuluakulu anyamula thupi limeneli, casket imene muli thupi la malemu Brian Banda akubwera nalo ndithu kuyenda nalo pang'ono mmene zatilomo ndikuti nawonso achibale mfuu kwambiri. Ndi mwambo womvetsa chisoni kwambiri umene ukuchitika lero kuno. Panopo ndithu akuyenda nalo limeneli casket imene kuyenda nayo komanso akuluakulu osiyanasiyana akayima pafupi ndi pamene pafikire thupi la malemu Brian Banda kuti apereke ulemu wawo. Ena akufika chifukwa ndikuona ampingo wa Word of Faith International, amayi ovala masketi awo green ndi mablouse oyera komanso maduku oyera, anyamula maluwa ndi nkhata, akuyenda pang'ono panopo pamene tsopano casket imene muli thupi la malemu yafika tsopano pamalo ake, akhazika ndithu pamalo ake chifukwa pamakhala malo ake apadera pamene amakhazikapo kuti mwambo onse ukamachitika aliyense azitha kuchitira umboni kumaona kuti thupi lija ndi limene lili apa. Akuluakulu ampingo kumene amatumikira malemuwa
Bishop Bisai kutabwere kutsogolo kuno atsegule mulongo wa chisoni mauno ndi pembero. Bishop Bisai. Sege maso pemphere mwachisoni ndimo sweka ntima tikubwera pamaso panu watu makamaka chifukwa cha imfa ya mtumiki wanu Brian Banda amene lero akukayikidwa m'manda. Tipemphera mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu kuti Mulungu mwatikhalira chokoma pa ife ngakhale mitima yathu ndiyosweka. Dzina lanu likalemekezeke mama uno chifukwa cha kukhulupirira kwanu. Kupemphera chifukwa lelo
chifukwa cha imfa yake. Tikupemphera kuti Mzimu Woyera mutitsogolere pakati pathu, makamaka chifukwa cha mwambo waukulu komanso zimene dziko lapansi tili nacho, makamaka m'Malawi mwathu muno. Pakhala zolankhula pakati pathu, tikupemphana Ambuye kuti mutsogolere zonse zimene zikhala zikuchitika. Ndipo Brian Banda, chifukwa ali mu dziko lapansi, adasankha inu komanso adatumikira dziko, watisiyira chitsanzo chabwino kuti pamene tikumperekeza iye ifeyo tikhala ndi chitsanzo chabwino. Ndi anthu ku dziko lapansi, komanso tinayenera kukumbukira kuti tidzachoka mu dziko lapansi. Tikadakhala anthu kuti tisankhe kuti akuyenera kuchoka ndani pakati pathu, pakati pa Brian ndi anthu ena, mwina tikadasankha wina. Komano inuyo ndi Mulungu amene simulakwitsa, simudalakwitse, simudzalakwitsa. Chifukwa cha imfa iyi itipatse kulingalira kunena kuti tikakhala m'dziko lapansi, tsiku lina tidzamwalira. Onse mwatontoze Pepani, ndipepesenso a Chief Secretary to the President and Cabinet, Dr. Justin Saidi, amene muyimira mtsogoleri wa dziko lino, His Excellency Arthur Peter Mutharika Mauno. Ndilemekezenso olemekezeka Peter Mukhito nakhale nafe posakidwa apa, a Secretary General wa chipani cha DPP, nduna zonse zaboma muli pano, nonse akuchipani pepani. Ndipepesenso Right Honorable Michael Usi, former Vice President of the Republic of Malawi, kuti pepani. Honorable Mombera, amene muyimira a former President Dr. Bakiri Muluzi, landirani kupepesa kwathu. A Comptroller of Statutory Corporations, Mr. Stewart Ligomega, komanso onse akuluakulu aboma pepani. Tipepesenso a Deputy Mayor amzinda uno wa Blantyre, Councillor Gerard Lipikwe, a Regional Governor, komanso onse atsogoleri amene sindingakuchuleni mmodzi. Bambo Mpuluka amene muli Board Chairperson wa Mulako wa Aromwe, komanso matrustee onse, MBC Board Chairperson Dr. Benson Tembo, mapambazi onse, komanso onse okugwira ntchito kumene malemuwa amatitsogolera ku MBC. Nonse akuluakulu amakampani osiyanasiyana aboma komanso a private, zikomo chifukwa choti kuuta lero pa chisoni chimenechi. Board Chair wa Media Council of Malawi Dr. Jolen Taba, Mr. Malawi Chairperson Mr. Felix Washoni, komanso atolankhani nonse mdziko muno pepani. Olemekezeka ena onse amene muli nafe mauno, ena ndi Member of Parliament, tikuti pepani. Mafumu mulipo ambiri, ena ochokeranso ku madera osiyanasiyana ndi kuno komwe, tikuti pepani. Timothy Koviwa ndi mpingo onse wa Word
of Faith Temple International tikupepesa kwambiri chifukwa mwataya m'busa wanu komanso mwana wanu. Pali anthu ambiri amene ndikanakonda mawu uno kuti ndikueni mmodzimmodzi kuti mwabwera kudzatikuta, koma chifukwa cha nthawi mundilole ndingoti tonse amene tikulira lero pepani. Mwambo wathu tikufuna tiyambe ndi zolankhula. Ndipemphe wina aliyense amene abwere kuti alankhule mawu uno, musatchulenso anthu onse amene ndatchula kale. Inu mulemekeze akubanja, apepeseni akubanja, komanso a chief secretary amene akuyimira mtsogoleri wa dziko. Zikomo kwambiri. Ine ndayima pano kuyimira malume watu amene ali bambo Bwanali. Iwowa pamodzi ndi mbumba yonse ndife osweka mtima komanso okhumudwa chifukwa cha imfa imeneyi. Poyambirira ndipereke ulemu kwa Dr. Justin Saidi, Chief Secretary to the Office of the President, chifukwa cha kupezeka kwawo, komanso maulemu apite kwa onse oyenera kulandira ulemu masanano. Mbiri ya mbale watu Brian Banda ili motere. Brian Banda anabadwa mchaka mwezi wa 16 1980. Ndipo akutisia lero, ndipo anamwalira pa 8 August 2026. Akutisia lero ali ndi zaka 46. Kudwala kwake kwa mbaleyu kumene kwa muchotsa ku dziko lapansi Sabata yathayi ndimene tinamva kuti wadwala malungo, ndipo atapita naye ku chipatala analiona kuti thupi lake lafoka, ndipo anamugoneka. Pakupita pa nthawi kufoka kuja kunakulakulabe poti anafika posiya kuyankhula, ndipo posatenga nthawi ndi pamene timauzidwa ndi achipatala kuti m'bale wathu watitayikira. M'bale Brian wasiya mkazi ndi ana okwanira 6. Ifeyo akuchimuna tithokoze anzathu akuchikazi amene munthawi yochepa imene m'bale wathuyu wadwala, iwowa sanalerekane nafe, anakhala nafe limodzi kuyang'anira moyo wa m'bale wathuyu. Potero bambo Bwanali komanso ndi mbumba yawo yonse akuthokoza anzathu akuchikazi. Zodandaula zathu, ife akwa Bwanali ndife
okhumudwa kwambiri ndi mmene m'bale wathuyu wachokera pakati pathu. Oti tili ndi mafunso opanda mayankho, chifukwa zikumaoneka ngati imfayi ndi ya ngozi pamene si ngozi ayi. Ndipo ngakhale anthu amene mwasonkhana malo ano komanso anthu a dziko la Malawi akhala kufunsa chachitika ndi chiyani kwa Brian. Choncho ife ndife othedwa, ndife osowa mtendere, ndipo ndife ofoka chifukwa cha imfa imeneyi. Mnyamata uyu Brian ife nali watisira udindo umene sitikudziwa kuti tupitiliza motani. Chifukwa ife mwa umunthu wathu timaganizira kuti Brian ndi amene adzayike okalamba ake, koma lero okalamba ake ndi amene akumuyika Brian. Chimenecho chatipweteka kwambiri. Popitiriza pamenepo, mwa mmodzi wa okalamba ake ndi gogo wathu, Gogo Nanjayiko. Ndi munthu amene masanano sakudziwa kuti kodi moyo wawo ukhala otani kuyambira lero, chifukwa Brian pamudzi pano sadzabweranso. Pachifukwa chimenecho Gogo Nanjayiko ali osweka mtima ndipo ali okhumudwa chifukwa cha imfa ya mdzukulu wawo. Abale akulilongwe komanso abale akuntcheu ndi ena onse naonso akufotokoza kukhumudwa kwawo pa imfa imeneyi, kuti Brian wasira chintchito choti iwowa sachita, chifukwa iwowa amakhala kutali, Brian amakhala pafupi, ndipo sabata ina iliyonse amabwera kudzaona agogo wake. Potero abale amenewa naonso ali othedwa kuti kodi tipanga bwanji. Komanso mkazi wake wa mbale ameneyu tikumupempha kuti ntchito imene amayichita pamudzi wa bwanali, kusamalira makolo, kusamalira achibale, chonde musasiye, chifukwa chonena kuti Brian pakati pathu washoka. Ifeyo kwa bwanali chiyembekezo chathu ndinuyo maibanda, kuti musamalire makolo amene Brian wasiya pamudzi pano. Chowa china chimene chakhumudwitsa nchonena kuti ndiposachedwa pompa mwezi wa Marichi 2026 amenenso tataya ambuye ake Brian. Chimenecho chikutikhumudwitsa kuti kodi pamudzi pathupa chikuchitika ndi chiyani. Ndife okhumudwa kwambiri ndi mmene zinthu zikuchitikira. Koma kunja
kunjaku kuli Mulungu amene analenga munthu mu chifaniziro chake. Ndipo Mulungu ananena mawu, mudzafa ndithu. Ndipo sananene mudzafa bwanji. Choncho potero ife tikulemekeza Mulungu, tikulemekeza mawu a Mulungu kuti muzonse yamikani. Kotero tikuyamika Mulungu amene atipatsa ife mphamvu, atipatsa ife chilimbikitso munyengo ya misozi imeneyi, kuti ife tikazikonzekeretse kuti ngati nkotheka tikakhoze kukumana naye m'bale wathu kulu onse aku MP kumene m'bale wathu amagwira ntchito pa zonse zimene atitumikira nazo pa imfa imeneyi. Ndithokoze akuboma amene muli pomwe pano, amenenso mwadza kudzatitonthoza komanso kudzaona ulendo wa mwana wanu. Ambuye akudalitseni pa chimenecho. Ndithokoze aku Times Group komanso matelevishoni onse amene muli malo ano kudzachitira umboni za ulendo wanzanu amene mwakhala mukugwira naye ntchito, amene mwakhala kugawana naye nzeru. Ambuye akudalitseni chifukwa cha kubwera kwanu. Nthokoze nonse amayi, abambo, atsogoleri osiyanasiyana amene mwabwera kudzaona ulendo odzidzimutsa umene m'bale wathu Brian Banda wayenda kuyambira dzana lija. Ambuye akudalitseni ndipo mzimu wa m'bale wathu Brian Banda ukause mu mtendere. Kubalalika ndi kwa mawa, kubalalika ndi kwa mawa. Kotero pa nthawi ino ndiapemphe anzathu akuchikazi kuti naonso apereke kulira kwawo. Zikomo kwambiri. Ulemu aperekedwa kale, komanso zipepeso zaperekedwa kale, komanso kuthokoza kwaperekedwa kale. Ine ndayima pano ngati wakuchikazi komanso malume wa mkazi wake wa Brian, Linda. Ife akuchikazi athu ndikudandaula, ndife achisoni, ndife olira kwambiri chifukwa chotaya mpongozi wathu Brian Banda. Tikudandaula kwambiri chifukwa cha zabwino zambiri zimene amatipangira mpongozi wathu ife kwathu kuchireka. Tikakumbukira zimenezo tikumadandaula kwambiri, ndipo tikudandaula paja imfa ya mtundu umenewu. Tikudandaula ife kwambiri chifukwa cha mwana wathu amene lero wakhala wamasiye chifukwa cha imfa ya mamuna wake amene anamukonda kwambiri Brian Banda. Ndikakhala ndikumalephera kuvomereza kuti mwana wanga Linda kuchokera panopo wasanduka wamasiye, komanso tikamamuona kapenanso anthu akamamuona azimutchula kuti widow, chizungu chake titero. Ndi widow ndi mwana wang'ono kwambiri. Ndikuona kuti akakhale widow mnthawi ino zikutipweteka kwambiri, komanso tikulephera kuchivomereza. Tikudandaula kwambiri chifukwa Brian anali munthu wabwino. Ndikukumbukira December yomweyi anabwera ku nyumba kudzacheza nafe, anali wansangala kwambiri. Timadziwa zoti anali wa busy, koma akapeza mpata amafika ndikucheza nanu bwino bwino.
pazina zimene anatibweretsera mitengo inali 5 ya mibawa, papaya mmodzi, mango mmodzi, komanso panali mandimu mtengo umodzi. Zimene zozo ananena kuti apongozi ndikadzala ndekha, ndipo ndinamperekeza amaka mibawayo ndinakayedzala malire amalo athu, anda anachita zimenezo yekha. Mungathe kuona kuti anali munthu wachikondi kwambiri, si anthu ambiri angafike kumama level imene anali Brian Banda kumazichepetsa mwa mtundu umenewo. Ine ndi onse akuchikazi tikudandaula kwambiri, ndipo tidzamudandaula Brian moyo wathu wonse. Ambuye akapitirize Brian, mzimu wake ukause mumtendere. Ife akuchikazi kulira kwathu ndikumeneko. Nkhawa imodzi imene tili nayo ndiyakuti kodi mwana wanga pamene unake wachoka chonchi akafika ku nyumbako adzalandira kusekerera kumene amasekereredwa Brian alipo? Kodi ineyo monga kholo ndikafika ku nyumba kuja ndidzalandiridwa mmene ndimalandiridwa kholo ndimalandiridwa mmene Brian alipo? Nkhawa ife akuchikazi nazo, ndipo tikamalita china chikutiliza kwambiri ndi chinthu chimenecho, koma Ambuye akatithandize mudera limenelo. Zikomo kwambiri. Mundilole amayi ndi abambo, nthawi ino titamaliza kumva kulira kwa kubanja, tisanamalize ndili ndi ana amalemu Brian Banda kutsogoloku, ndi apatse mwayi onso alire tsiku la chisoni lino. Family, friends, Apostle Theo Viewer, and the whole Word of Faith congregation, and everyone who has come here to be with us today. Thank you very much. Mother, I will remember my father for what he built in the public. I remember my father for what he built in the public. Ladies on the air, the voice that started at coming really.
inside that voice. When the family needed to be held, he took on that role quietly and never really about himself. I know you want us to be strong, but for us, our pillar of strength is gone. To his wife, Linda, our mother, he was a version of himself most of you never knew. She saw him when he was tired behind the polished voice on the microphone. She saw him prepare and she also saw him exhausted after it. She married a broadcaster, but she fell in love with another man underneath. A joyous man, always wanted to joke. A loving man, gave to his community. And to me and my siblings, he was our proof. Our proof that you could be from humble beginnings to a national voice without losing yourself along the way. He didn't just tell us to build something of ourselves. He showed us every single day what it meant building. Something meant when you did it hard work, with integrity and honesty and God fear. That is what hope meant to us, to me and my siblings, to my mother, to our congregation of the Word of Faith, to my aunties and uncles, to many more members of this community. He was a light and hope for many. This is what hope meant in our house. Not a word we use lightly. Hope meant if my father said we could do it, we believe we could do it. When the family faced a problem, he'd always find a way. No matter what it meant to him, he would work himself to find a way. And now that hope feels gone, I want to stand here and tell you that it's not so. Because everyone I've mentioned here feels the exact same way. Feels the exact same way we feel. But I don't think a hope like his dies like that. I think it becomes something we all have now to carry for ourselves, for each other, for each and every one, which every member of this community, you have to carry that hope.
He gave us so much hope that even losing him, we're left with nothing. Everything he poured into us, into each single one of you that is here, to mourn his death. Let's carry it. Let's help each other the way you wanted. Rest now, Dad. You will and will always be in our memories. Allow me to quote my father. Mulindine, Brian Banda, Magumanose. Thank you. Pepani. Kumeneko kunali kulira kwa kubanja komanso ana maremu Brian Banda. Pamene banja likulira kuti lathyoka, ifenso tonse tikulira nanu limodzi kuti tathyoka. Mundilole amayenda abambo chifukwa cha nthawi aliyense amene adzibwera ndizimuyitana kutsogolo kuno tilankhule pang'ono, komanso musalemekeze wina aliyense, kupepesa wina aliyense kupatulako akubanja, komanso amene akuyimira a president a dziko lino chifukwa ena onse ndatchula kale. Pali mafumu ambiri amene atiperekeza tsiku limeneli, nakakonda nakayitana onse kuti abwere adzatilankhule mmodzimodzi, koma chifukwa cha nthawi mundilole mafumu kuti musankhe mmodzi wa inu kuti abwere kutsogolo kuno. Pali ndithu mfumu Kumbachire, komanso a grupu, komanso atiye kunthembwe, ndikupempheni okuyimirirani atha kubwera tidzamve kulira kwanu. Zikomo kwambiri mafumu.